Tinuro namin sa iyo. Kala ko kasi nakita mo, nagulat ko naman ko kasi. Hindi sir, diretso pa sir. Pa-fish port sir. Pa-fish port sir, pa-fish port. Yes sir. Diretso pa sir. Ito yung pinasukan natin sir kanina. Diretso lang sir. Diretso. Meron ba dyan sir? Diretso lang sir. Ano yung pinagaling natin kanina sir? Diretso. Ay sir, nakita mo din. Doon meron ng lakas. Kanan ako. Kanan sir. Diretso daw sir, diretso daw. Puno na yata doon eh. Ayun sir, doon sir. Sa solid shipping daw tayo sir, pumasok eh. Para maliit lang daw yung linyahan eh. Solid shipping. Saan ba dito yung chow? Di ko alam yung sir eh. Ito yata sir, yung kumakaway sir oh. Ayun sir.